Юпа уйӑхӗнче Чӑваш Ене куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗсем илсе килни пирки эпир пӗлтернӗччӗ. Ҫак ятарлӑ автобуссене Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Етӗрне, Канаш, Ҫӗрпӳ районӗсенче ҫӳретеҫҫӗ. 2021 ҫулччен республикӑна тата 16 ФАП илсе килмелле. Куҫса ҫӳрекен пункт ӗҫӗпе паллашма манӑн ӗҫтешсем Канаш районне ҫула тухрӗҫ. Урапа ҫинчи медицина пункчӗ кулленхи консультацисем ирттерме те, васкавлӑ пулӑшу пама та май парать. Сывламалли органсене тӗрӗслемелли хатӗр, электрокардиограф, гинекологи кресли, кушетка, мини-лаборатори тата ытти те. Автобусра темӗн те пур. Мобильлӗ фельдшерпа акушер пунктӗнче шартлама сивӗре те ӑшӑ. Паян пӗчӗк ялсенче те хальхи медицина пулӑшӑвӗ тивӗҫтереҫҫӗ. Пирӗн населенный пунктсем ҫавӑн пек ҫӗртен сахалтарах халӑх и пирӗн 25 и тата пӗр 16 ял ФАПсӑр. Стационарный ФАП ҫук, ҫавсем ялӗсем валли ӗҫлеме первичный медицинский помощь тума фельдшерсем ҫавӑн пек йӗркеленсе ҫӳреҫ. Кашкӑрҫырми тата Пушарпуҫ ялӗнче пурӑнакансем патӗнче куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗ пулнӑ. Паян ҫак ырлӑха кӗлте ҫулӗсем хӑйсем ҫинче туйрӗҫ. Пирӗн ял халӑхӗшӗн питӗ лайӑх япала. Шӑхасана таҫта каяс ҫук. Кунта килсе тӗрӗслемелле, вот тӗрӗслеттерме пулать. Частӑрах килсессӗн, конечно, питӗ лайӑх пулмалла. Эпӗ кунта хамӑн аннепе килнӗ. Унта 89-ра ҫитет вӑл. Ун сывлӑхне тӗрӗслеттерсе пӑхасшӑн. Ну, ҫула май хамӑнне те, хама та тӗрӗслеттерсе пӑхасшӑн. Ятарлӑ автобуса кӗрсе тухнисем вӑл е ку чире вӑхӑтлӑ палӑртни тӗрӗс сипленме май панине калаҫҫӗ. Ваттисене пирӗн аяккарах кайса ҫӳреме, Уҫырмана ҫӳрес пулать, тоже аякра ҫӳреме, хулана тоже кайма аяккарах. Ҫавӑнпа та пире ҫак сывлӑха тӗрӗслеме килнӗшӗн питӗ савӑнатпӑр, питӗ мухтанатпӑр эпир хамӑр пире манманшӑн. Халь анчах ман упӑшка кӗрсе тухрӗ. Юн пусӑмне тӗрӗслеттерме. Ун юн пусӑмӗ пысӑкрах. Скоро хам та кӗретӗп тӗрӗслеме. Халӗ куна тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн эпир хамӑра хамӑр сипленме пуҫлатпӑр. Паян хӗвел пӑхать, ҫав вӑхӑтрах лапка-лапка юр ҫуса каять. Те ҫанталӑк улшӑннипе, те шур халатлисене курса пӑлханнипе ял халӑхӗн юн пусӑмӗ вылянине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Паян ҫак автобус ҫине 10 ҫын ытла кӗрсе тухрӗҫ. Пур ӗнтӗ ытларах пысӑк давлениллӗ ҫынсем, ытларах сахӑрлӑ ҫынсем, камӑн сахӑр юнра пысӑкрах ҫавсем. Эпир вӗсене эндокринолог патне яратпӑр, мӗнле анализсем тумаллине ӑнлантарса яратпӑр, камӑн мӗскер тумаллине харпӑр хӑй кашни индивидуально те пӗр индивидуальное лечение парса яратпӑр. Пӗчӗккисен йывӑрӑшне тата ҫӳллӗшне виҫеҫҫӗ, шӑнса пӑсӑлман-и тесе пыр тӗрӗслеҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисенне вара пурне те юн пусӑмне пӑхаҫҫӗ. Паллах, сахӑр шайне тӗпчеме те манмаҫҫӗ. Сахӑр лайӑх, 5 те 8 сирӗн. Сахӑр. Аха, давлени кӑна пысӑкрах. Канаш тӑрӑхӗнчи куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗ ҫӗнӗ ҫулччен сахал йышлӑ тата ФАП ҫук ялсене пурне те ҫитме тӑрӑшать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.